Nyob zoo kwv Yaj, koj hais ob peb zaug los hais tias kom kuv ua tij ho kaw tej nyuag kev dab kev qhua ib qho me ntsis tuaj rau koj thiab no. Kuv los pheej tsis muaj sij hawm thiab ces hnub no kuv muab kaw ob peb los kev dab kev qhua ib qho me ntsis tuaj rau koj na. Thaum muaj tej laus ces tej laus coj, yog tej laus lawm zuj zus lawm ces peb cov me tub me nyuam los peb yuav tau kawm yuav tau khaws, muaj ib qho kev dab kev qhua los peb thiaj pom qab pib pom qab xaus na. Ces yav dhau lawm ces kuj muaj tej laus coj thiab kev dab kev qhua ces kuv los kuv yeej xav hais tias yus yog ib tug txiv neej ces yuav cuab pob ntseg yuav mloog, yuav nim no khaws thiab kom yus ho cim tau thiab no ces kuv muab piav li uas kuv khaws kuv cim tau ib qho me ntsis tuaj rau koj. Qhov twg zoo qhov twg yog los peb ho coj mus, qhov twg ho tsis zoo ho tsis yog los peb ho ua ke sib pw xaim dua na. Ces ua ntej no ces kuv yuav piav hais txog li ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo muaj ib tug laus puv 120 xyoo. Ces yog ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo puv 120 xyoo lawm no ces kho khaub ncaws rau hnav los tej laus hais tias muab tu zam na, tu zam tag nrho ces muab coj los tso pw ko taw tuaj ntawm qaum ncej tas os, taub hau rov pem plag na. Ces muab tso txhob tso ncaj ncaj ntawm tus qab yees nthab, tso zij zog rov tom tog tag me ntsis. Txawm hais tias tsev dav tsev nqaim no los yog tej lub tsev ho nqaim nqaim ko taw ho dhau zog ncej tas rov nrad los tsis ua li cas. Ho yog tsev dav ces tso qaum ncej tas na, ko taw na taub hau rov pem. Ces thaum tsav nees na, thaum tsav nees no mas txiv qeej lawv tshuab qeej uas mus fiv nees lauj no ces rau peb txog cawv rau nws, hais tias rau peb txog cawv rau nws tso, yuav coj nws mus nce nees, mus nyob pauj dab pauj qhua no. Ces nim no thaum tus txiv qeej yam fiv tos tus nees na, ces tus nees mas ob tug mus nqa os, nqa tog hauv paus ua ntej na, tog ntsis lawv qab. Ces los txog ntua sab taw rooj txuas sab nraud ces ntsawm peb ntsawg, ob ntsawg ntxeev tiaj ntsawg tib peb khwb nphawv. Ces nqa hlo los nkag plaws rau sab taw rooj hauv tsev, ces ntsawm peb ntsawg li qub, ob ntsawg ntxeev tiaj ntsawm tib peb khwb rwg nphawv. Ces nqa kiag los rau tom plag na, tom plag uas tom hauv plag, tom tus qauv taub hau ntawd. Ces peb ntsawg tib yam li ntawd, ntsawm tib peb ces khwb rwg nphawv ces muab ntxeev kiag rov qab los tso rau. Ces yog hais tias cov uas ho tsis rau sab no ces cia nqa tus qauv mus tso rau os. Ces taub hau ces tso rau tog txuas na, tus nees ntawd ces tog hauv paus yog tog taw na, ib yam li yus tib neeg na. Ces taub hau ces rau tog ntsis rau tog txuas. Peb cov no ces tej laus thaum ub muaj tej laus khoo ces tsev ces tej laus kom ua tib hom tsev xwb os, lub qhov rooj txuas ces tig xub ntiag nqes hav na, ces qhov rooj txuas ces nyob phab xis xwb. Tiam sis nim no ib leeg nyob ib qho thiab, ces tsis muaj tej laus khoo lawm thiab. Ces sawv daws cov tsev ib txhia kuj ua li qub, ib txhia ces ho ua qhov rooj txuas rau phab laug lawm kuj muaj. Ces yog cov tsev xov nruab xov txiag ces rhuav tau na, tab sis nim no sawv daws ua tsev kauj ntau lawm xwb, ces yuav rhuav tsis tau lawm. Ces tsis yog hais tias peb yuav pauv os, tsis pauv na, ua li qub. Tab sis kaus lab nis hais tias yim lub tsev uas ho qhov rooj txuas nyob phab laug lawm no los peb yuav tau tso taub hau rov rau phab laug raws lub qhov rooj txuas li ntawd na. Qhov no mas tsis yog pauv peb ua li qub, tab sis mas vim peb cov tsev ces tsis ua ib yam lawm, nim no yog tsev kauj ces rhuav tsis tau lawm, ces ua li ntawd. Ces ua thaum muab nce nees kiag os, nce nees kiag lawm no ces peb mas tej laus coj mas yog dai na, yeej muaj txoj saw dai ntawd, txoj ntaub ntawd lawv hu ua txoj hlua cab nees no, txoj saw ntawd los dai. Tiam sis nim no ces teb chaws pauv pauv lawm ces peb zwm xab zwm hleb lawm xwb, ces muab tus nees los tso kiag rau pem, ces muab lub xab coj los, lub hleb ntawd los tso kiag rau, ces mam li muab tus qauv coj los tso rau hauv. Ces qhov khov ces yuav tau ua uas ob tug ceg uas mus txawb tiag tus nees los yog lub hleb ntawd kom khov. Tab sis peb dai li qub os, tseem muaj txoj saw ntawd mus dai li qub na. Qhov hau ces tsuas yog txheem kom khov li ntawd xwb. Ces nce nees kiag tiav li ntawd ces rau peb txog cawv hais tias muab nws nce nees kiag nws los nyob pauj dab pauj qhua, los mus pauj dab pauj qhua pauj plag. Ces peb cov no mas hais tias niam Suav yug no na, tsis yog niam mab tsis yog niam Hmoob yug, yog niam Suav yug ces peb tsis ntaus Suav. Ces yog hais tias cov txiv qeej ho muaj coob leej thov ntau tus los qhov no yog qhov kom txhob sab cov txiv qeej. Ho kaus lab nis tias ho tsis muaj txiv qeej no los ob tug txiv qeej xwb los peb ua tau lub ntees lawv lub ngas ntawd lawm, muaj tus ntaus nruas muaj tus tshuab qeej xwb ces ua tau lawm na, peb tsis ntaus Suav os. Ces uas nim no peb cov no mas tej laus hais tias dhau qhov ntawd mus na, txog hnub uas yuav mus sam sab ntawd na, mas poj niam mas ncaws tsaig os, txiv neej mas yog tua hneev no na. Ces yog ib tug poj niam twg noj tsis qab nyob tsis zoo ces tus npua tsa nees ntawd ces tseg kiag lub puab tsaig es muab luas cov nqaij tawm kom tag ces tseg lub puab tsaig, muab rau tej qho chaw kom qhuav kom txhob lwj. Ces hnub uas nim no yuav mus sam sab ntawd lauj, yuav tawm ntawd lauj no ces thaum tus txiv qeej uas nim no tshuab kiag qeej fiv tus qauv tawm ntawd na, ces kom tus txiv cuab tsav los tau ho tus cab nees los tau na, piav rau nws ces txua kiag ib lub rooj dav li ib nyuag xib ntau ntsia, ntsia kiag li plaub tug ceg rau kom txheem tau xwb, txawb kiag rau saum lub taw rooj nram qhov rooj tag os. Ces muab lub puab tsaig ntawd coj mus tso plhuav rau nrad. Ces tus ua ntej ntawd mus txog nrad ces cov lus mas nws hais no: Ncaws kauj tsaim dab, ncaws nees dab nees txaig, ncaws tshooj xab tshooj xwm tshooj xab tshooj qhua mus tawm rooj tawm ntsa. Nws ces tib ncaws taw lub puab tsaig npua thiab lub rooj ntawd thiaj rhees sab nraum zoov na, ces mam nquam tus qauv hla taw rooj mus. Ho yog txiv neej los no ces yog tua hneev os, ces npaj ib rab hneev nti peb xib xub na, hneev yog hneev nti xwb os, tsis yog li rab hneev tua nas na, rab hneev nti xwb, ces peb xib xub. Ces thaum uas nim no txiv qeej fiv kiag tus qauv ntawd yuav tawm rooj no ces tua pem tus qauv os. Thawj hneev ces tua rau tus qauv sab saud mas cov lus mas tias tua nees dab nees txaig qhov muag kom dig mus. Hneev thib ob mas tua rau hauv tus qab qauv, qab hleb hauv mas tias tua tshooj xab tshooj xwm tshooj xab tshooj qhua no na. Ces nquam kiag qauv mus ces tus tua hneev mas ho lawv qab os. Ces tus qauv hla plaws nram qhov rooj tag ces tib hneev, hneev thib peb ntawd lawv qab ces hais tias tua nees dab nees txaig tshooj xab tshooj xwm tshooj xab tshooj qhua mus tawm rooj tawm ntsa no ces tib hneev lawv qab mus li ntawd na. Ces peb ces poj niam ces yog ncaws tsaig, txiv neej ces tua hneev no ces ua li ntawd. Ho hais txog li thaum uas yuav ntim su na, ua ntej uas yuav ntim su ntawd no ces txhom ib tug qaib, tus qaib mas yuav cov qaib me xwb, luaj li tej nyuag ntxias los tau, loj kawg los luaj ib lub me nrig xwb los tau. Ces coj los ntawg rau na, rau peb txog cawv rau nws, yuav muab nws qaib ntim su rau nws no ces mam li muab tus qaib coj los tua, ces muab coj los tseev huv, ces muab tus qaib muab qhov siab coj los ci, muab tus qaib coj mus qha cia tej qho kom qhuav txhob lwj, qha tej qhov cub tej kom txhob lwj. Ces hnab ntim su ntawd no ces poj niam ces yog lub hnab seev na, ho yog txiv neej no ces yog lub hnab peb ceg na. Ces ci qhov sib qaib ntawd siav ces muab qhov sib qaib ntawd ntim rau hauv, lov peb ya txhuv nplej ntim rau hauv, peb lub noob txhuv peb lub noob pias ntim rau. Ces poj niam no ces coj mus xaws rau ntawm phab xis, txiv neej no ces xaws rau phab laug. Ho yog tias tsis muaj pias muaj txhuv daj lawm no ces muab qhov siab qaib thiab peb ya txhuv nplej xwb los tau na. Ces kev ntim su ces yog li ntawd. Ho peb cov no ces tej laus hais tias yog vaj tshuam mab, lub tshuav mas peb tseem ntxias os. peb tseem ntxias ces hnub uas tawm nra ntawd mas hauj lwm cov tub xyom cuab mas hauj lwm ntau. Yog cia tag kis mam mus ntxias tshuav lauj. Mus txog tim ntxa los peb cov no tib npaj uas nim no mus txhim zeb tib si no ces hauj lwm ntau ces yog cia hnub ntawd mam ua ces ntshe yuav maj tsis yeej yuav tau lig. Ces hmo ces mus txiav tej nyuag ncej nyuag nqeeb nyuag xyoob tej los ces los phua ces nim no los mus ntxias lub tshuav tso khwb rau hauv pem teb, poj niam ces yog xya ncig os, txiv neej ces yog cuaj ncig na. Ces ntxias plaub tug cav uas raws plaub tug phoov kum ces kaum ntawd tuaj nto rau saum ruv saud ces ntxias kuj muab coj los qhaib kiag ib tug moj kuam, ces lub tshuav ces ntxias li ntawd. Ces kaj ntug tag kis ces mus txhos ncej tsuag tsuag ces tsaws kiag lub tshuav rau xwb. Ces hnub ntawd ces yus cov xyom cuab ces yuav npaj pob zeb lauj. Nim no ho tias ho yuav npaj av cij cib mus kauj no los yuav npaj xi mas lauj, npaj xuab zeb lauj, npaj tej ntawd mus thiab no ces ua li ntawd hmo cia ces tag kis mus txhos kiag xwb ces tsaws kiag rau xwb es thiaj npaj tau ntxov na. Ces yuav tau npaj, yog tsis kauj no ces npaj pob zeb mus. Txog tim ntxa ces poj niam los yog xya ncig os, txiv neej los yog cuaj ncig na, txhim cov zeb ntawd na. Ho txawm hais tias ho kauj xi mas no los kauj dej cib no los yeej tib yam li ntawd na. Ho tus ho xav hais tias o, yog hais tias xya ncig thiab cuaj ncig xwb ces nws ho lub tsev ho qis heev tsis tshua zoo nkauj, xav ua kom siab kom zoo nkauj no ces xab maim tshiab lawm ces kauj kiag lub tsev siab zoo nkauj ces poj niam los yog puv xya ncig thaum ntawd lawm lauj. Ho yog txiv neej no los puv kiag cuaj ncig rau thaum ntawd lauj. Ces qhov no ces muab piav piav li no rau koj ua kwv li ntawd thiab. Ces thaum muab tus qauv mus foob kab tiav los no ces nim no txhim kiag pob zeb tiav kiag tag lawm lauj no ces mam li muab tus txhib ntawg los ces hais tias tau txuas ua koj vaj koj tsev, tau koj vaj koj tsev rau koj nyob, tau txuas tso ntawm no plig tsis muab plog tsis muab rau koj. Peb tag kis li xa tshais tuaj koj noj, ib tsug 13 hnub, 10 hnub koj mus xib dab, peb hnub koj los nyob hauv tsev tos, yuav tuaj tos koj mus saib vaj saib tsev, tos koj mus daws pag daws xis. Nim no rov qab uas piav txog li qhov uas thim rov qab txog li qhov ntim su, ces peb tag kis ntawd lawm lauj no ces mam ua ib qho mov kua dis. Ces ib tag kis twg no mas yog peb lub raj os, ib lub raj yog dej, ib lub raj yog nqaij, ib lub raj yog mov. Ces peb tag kis yog cuaj lub raj, ces peb rag nqaij, peb rag mov, peb rag dej. Ces muab tus qaib uas ntim su ntawd coj los txhoov hau ces ntim ua peb rag nqaij ntawd no na, ces peb rag mov peb rag dej ces xa mus ti nkaus tim ntxa rau na. Ces uas kev uas ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo ces nim no raws li kuv nco los yog kuv cim los yog niaj hnub no pom ces peb tsev no ces ua li no. Piav li no rau koj. Dhau qhov no tod ces mam ho piav qhov xis, dhau qhov xis ces mam ho piav qhov tso plig li no na.